kurta Peterburi koolkonna ja seltsi nimel, samuti Peterburi Jaani kiriku fondi ja kurta kiriku taastasime ta preemia laureaatide nimel. Süütasime täna siin Tartus laulupidude hällis, kus täna me tähistame siis Eesti laulupeo 150. juubelit ja laulame ühtlasi Jakob Kurdale, kes meie rahvast äratas oma kolme isamaalise kõnega. Küünaltega midagi ei ole ukule pandud. Tore laulupidu. Siit on alkuse kõik saanud. Simse seminari lõpetajad, eestlased, laulupidusi esimesi Lõuna-Eestis korraldama. Ja sealt tuli juba see edasi Jansen ja... Koperjanov saab otsed seesiselt selle võitluslippu. Õnnus, täna tulime. Ja muide me tulime sealt lahinguplatsilt mööda, nagu te mäletate. Tulega, mõrgaga, tuli võõras mees. Väda tõi, vanu tõi, võõras teiva sõi. Langesad, memmeke, lapse eas, emmeke, isa Miina Härmale Kroonlinnas tegutsenud ja õppinud naisele, kes muide väga palju siin meie mehi kutsus õppima Peterburgi Tobiast. Ja Miina Härma loomingus on üks laul, meeste laul, et alati see on laul nagu hümn, mida mehed laulavad ja et üks naine on loonud niisuguse tõelise meeste laulu. Elagu laulupidu, kuna Miina Härma oli ju ka laulupidu üks põhiline tirine. Professor Eisen, kes töötas üle 26 aasta Kroonlinna Eesti Soome-Rootsi koguduses ja temaga koos töötas ka Miina Härma. Ja nii nagu Hurt, oli ka temal sadu kaastöötajaid, kes korjasid siis rahvaluulet. Seltsi poolt, Teaduste Akadeemia meeskori poolt. Kas see siis? Lennart Meriga me olime koos mitmel laulupeol, kui mul oli au tema protokolli teha ja võtsime aukülalisi vastu. Ja pärast ta alati tänas dirigente ja tantsujuhte all, laululava all. Gustav Ernes Saksast võib palju lugusi rääkida temaga koos olles ja koos Eesti muusika elu edendades. Täna see lipp ja küünal tulegu siis Eesti juubeli laulupeo ja Gustavi auks. Laine Karindi oli minu dirigeerimisõppejõud
muusikakoolis. Aitäh, Laine, sulle. Aitäh sulle ja Teaduste Akadeemia meeskoori ja Eesti lipuseltsi poolt sulle meie lipp ja see mälestus küünal. Heinole kodumaise viisi autorile, kes pühendas selle Heljo Seppale, kes uuris tema klaveri palu. Aitäh sulle, Leppo. Roman Toile, kes hoidis väliseesti kooridel silma peal. Aitäh sulle. Isamme